Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Dane-dane al-mukarramun, para tuan guru yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita doakan beliau-beliau mudah-mudahan tetap titiang sehat walafiat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titiang jelo umur, titiang makbul doa. Napi kayun lemangi base aiq muni. Jalan aiq. Ini ada tuh, motola. Motola tuan-tuan. Ndeq kene aiq, aiq. Aneh. Karatun maut datang meno mele aiq. Kemudian jadi masa karatun maut, kuwi lah, aneh. Makin ini sehat, araq nyerujut-rujut malah. Alhamdulillah. Nggih. Nah, laeq empat Ahad sawah liwat, buat bahas muzakarahan syarat-syarat ampun mauq pahale sunat bace kabirah atau bace doe iftitah. Mangkin setelah iftitah, basen ulama leq kitab niki, Bismillahirrahmanirrahim. Fa ba'da iftitahin wa takbiri sholati idin in ata bihima yusannu ta'awwuzun. Nggih. Setelah bace doe iftitah, dait bace takbir saq pituq leq sembahyang hari raye, nggih, demen duah takbiratul ihram, bace doe iftitah lamun sembahyang hari raye, nggih. Demen duah inggas doe iftitah, lanjut ojok takbir saq pituq enem kali tasbih. Nah, inggas saq no base napi kesunatan? Yusannu ta'awwuzun. Sunat bace auzubillah. No. Dendeq bace auzubillah, ndeq mulai bace kabirah. Ni araq saq auzubillah, mun bace juluq, ampun bace kabirah. Lueq. No, apa? Dendeq bace auzubillah, dendeq bace bismillah juluq, lamun ndeqman tutuq bace kabirah. Ya. Lamun wah tutuq jari, ya ampun mauq, wah. Ampun tesunat, sunatan. Paham-paham kan ni? Gugur wah kewajiban tiang kance tuan guru, tuan guru saq lain lamun kuah surahan maraq niki. Andai masalah endang leman, jampun amaq begaet-gaet, nggih. Iye, lamun wah bace auzubillah, dendeq bace kabirah. Sengaq wah tebukaq isiq auzubillah. Kabirah no nama lainnya adalah iftitah, pembuka kene. Berarti lamun wah auzubillah, bismillahirrahmanirrahim, wah gugur sunat doe iftitah. Gugur. Oh, baru ini jangan lingkup. Gugur. Ya. Tahu bahasa lingkup soal lain. Nggih, lain. Yang kemangkin masih sekediq-kediq. Gugur. Alhamdulillah. Kenang-kenangan lingkung tiang taun 1980. 21 taun. Oh, ini 21 taun jari. 80 jok 2000, 20 taun. 2000 jok 2021, 21 taun. 41 taun saq liwat. Iye taoq lingkung. Nggih. Gugur. Alhamdulillah, solah masih lingkung ya. Saya mulai lingkung, dah masih lingkung doang, aku lingkung, ya. Nggih. Taun 1980, Tuan Guru Adam laeq masih terune. Nah, masih terune nyalah. Nggih. Napi sunat ta'awudzun bahasa. Baca a'udzubillahi minasyaitonir. Demen wah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal mus. Betelah seberaq tu penapak napas. Ya pun baca a'udzubillahi minasyaitonir. Walau fi sholatil janazati. A'udzubillah no sunat tebaca timaq jari leq sembahyang janazah. Sembahyang mayit sunat baca a'udzubillah. Lamun baca kabirang jaq ndeq. Ndeq sunat baca kabirang lamun sembahyang mayit, mayit seno masih ndeqman dalem kubur. Ndeqman leq dalem kubur. Lamun masuk dalem kubur atau mayit seno gaib, tao tumbeh dia tao. Sunat baca kabirang. Nah, laguq lamun masih di atas jalan, di bawah, ndeqman tejauq ojok kubur, ndeqman tame kubur, maka ndeq mauq pahale sunat baca kabirang. Langsung dia kata Allahu Akbar, a'udzubillahi minasyaitonir. Nah, baca Petihe terus. Demen tutup Petihe, waladhdallin, amin. Allahu Akbar. Takbir saq kedue, ni sembahyang. Nah, demen ikhlas takbir kedue, baca selawat. Baca selawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Allahu Akbar. Terus ketelu. Nah, inggas takbir ketelu leq sembahyang mayit, baca doa jok mayit. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa. Nah, andai Allahummaghfir lahu doa andai, iye baca. Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu. Enggak ngundai. Jari, wah. Pokok luat baca doa ojok mayit. Lamun nine sekeq, Allahummaghfir laha. Lamun mame, Allahummaghfir. Mbe lueqan mame mate wah ndait deq nine? Hah? Pade lueq. Pade. Bulan-bulan niki rate-rate nine bau mati. Selalu duka, selalu duka. Wallahu a'lam, kabar lain. Baru araq sekeq leq bulan niki saq mame. Wah, seno jaq nine doang. Anu. Laguq nine sini masih lueq, masih lueq ndeqman araq jatah. Datang lueq mate, laguq masih lueq ndeqman araq jatah. Nah, 4/4 hasil. Termasuk Nek Tuan Ila. Ndeqman araq jatah. Sabar. Nggih. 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 Sirran, baca auzubillah no secara sir. Kodeq base. A'udzubillahi minasyaitonir. Walau fil jahriyati, timaq jaq eleq sembahyang nyaring. Sembahyang magrib, isya, subuh, sembahyang Jumat, care bace auzubillah secare sir. Napi kenan sir? Kodeq, koceq suare. Nggih? Wa in jalasa ma'a imamihi, timaq jaq wah melinggih tokol kance imam. Demen dateng to imam tengken bace tahiyat, langsung takbiratul ihram, Allahu Akbar, aku sembahyang fardu zohor, turut imam. Langsung tokol. Langsung tokol. Demen to bace auzubillah. Nggih. Kulla rakaatin, tiap-tiap rakaat, sebilang rakaat, ie taoq bace auzubillah sendeqman mulai bace Fatihah. Sembahyang Zohor, inaq tuan ilan, pire kali bace auzubillah? Pire? Enem? Empat. Empat. Dengan bilang rakaat. Setiap rakaat. Sembahyang subuh, sembahyang magrib, sembahyang isya, sembahyang mayit. Oh, enggak, enggak. Sembahyang mayit pire kali bace auzubillah? Due. Oh, dia luas sembahyang mayit. Nine mame tesyariatang sembahyang mayit. Laguq ndeq kuat. Ulemaq melen tesalat doang. Otomatis nggih, ya tesalat doang. Nggih. Nah, lamun sembahyang mayit jarak sekali, berarti auzubillah. Nggih. Sekali. Ah, sekali bace Fatihah, soal. Nggih. Ma lam yasyra' fi qiraatin, base selame ndeqman mulai bace Fatihah. Lamun wah bace bismillah, mu lupaq bace auzubillah, dendeq tulak. Lah terus Fatihah no. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tuh, tona enget tandin wah bace auzubillah. Ngapet. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ndeq meno. Lamun wah bace, mulai bace bismillah, jaq, ande maq lupaq auzubillah, dendeq tulak. Dendeq ngatrek. Tapi istilah ni mah, sopir saq pentun semen. Ngatrek ni. Ah, surut muri. Saq keempat, lamun sembahyang mayit, doe masih idup mayit. Sunat kenu jaq, ndeq wajib. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dan saq keempat, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ande-ande dait, ande mewah kabeh saq keempat salah buah. Allahu Akbar. Kita kan Allahumma la tahrimna ajrahu. Salah. Salah terus lamun mesaq sembahyang. Lamun lueq kandang jadi imam dulu. Lamun akan berjamaah salah. Kembe nyusul si tuan. Tiang jari kebadas jari. Wah. Kembe dulu dengan salam terus Tuhan. Angkat lamun waktu. Nggih. Paham, nggih? Iya, ada sunat baca auzubillah sunat ma lam yasra' fi qiraatih. Ampure ie berobah suare. Biruan berobah, piran baun berenang. Mangkin nyerengan. Nah. Araq saut taq mele a, a. Ada mati ni ada dua. Ya. Walau sahwan base, timaq jaq lupaq. Timaq jaq lupaq bace auzubillah baruq lamun wah tame mulai bace Fatihah, dendeq ulang. Ie kene. Nggih? Dendeq ulang, ini auzubil, sengaq wah taq mulai bace bismillah. Paham julu niki, nggih? Nah, niki endah tiang julu bareng saq lain-lain niki. Sekarang teh pertame julu niki, nggih. Agak ngoneq ndeq wah hadir, ampure ndeq natal, cume ie kurang sehat. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Insyaallah lancar. Ijan kemudahan side Allah Taala, berkat doe tuan guru, tuan guru pelungguh tiang, dait doe-doe pelungguh tiang, serte dukungan dait pelungguh sami. Nggih, kurang lebih tunas ampure maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.